Mah zong kan hal nan duhmi kha. Nangmah zong hal nan duhmi ti deuh lo maw? Kha si ahcun kan secretary zuan na kai na kong pehtlai in press conference kan hna lai i tu ah atu bantukin na ra i lawm ti kha pakhatnak chim kho ta mi si. Le tutan i kan secretary kalmi hi ACC nih na kalmi si lo i kan cozah Australia ram ai a kalmi si i atutan cel i amah a va kalmi hi Pathian khan ah kan ruahmi si. Cucaah ti ahcun Malaysia le Delhi ummi kan unau vialte hna zuan i an hmun le cangka te hna i atu bantuk i kanmah miphun hrimhrim te zuan hmaika ah biachimnak nawl le zeidah a cang timi vialte theih khawh nak caan ṭha kan va neihmi kha zeitluk in dah kan miphun ca sang tlaih i a biapit i a sunlawi ti zong kha kan dihlak thinlung um cio mi si. Atu ah hin amah nih kai kong vialte kha ka chim lai. Mah hnu ahcun hika a kaimi zong siseh, cun online in a kan zon vialte zong nih biahalnak tuah khawh a si ti te kha tawi tein chim ta ka van duhmi a si. Bantukin kan secretary cung zongah lawmhnak nganpi kan nei ti kha van chim hmasa ta ka duhmi a si. A si ahcun mah kha kan sawm hna lai i lawmhnak kan hna sawm hna usih. Thut bu tein ma ka chim la di ka dir la dah ni dah kha ma ha so ka tu bantukin caan ṭha nang pek ca kai lawm. Hmasa bik ah hika hika ram kan rak rat tikah caan ṭha a kan petu hi bantuk an hmunhma cia cungah hma a kan pemi ram neitu upat kan pek hna. Cu lawng si loin kanmah ACC company vialte upa hna zong upatnak kan pek hna i atu ṭuan cuahmah liomi upa zong upatnak kan pek hna ti kha langhter ka duh. I tuchun i ka chim dingmi he pehtlai in highlight tuah ka duh. Pakhatnak bik ah zeiruang dah John Gibson nih scholarship man ka thimnak a ruang le zeitindah Geneva UNHCR ah ka va kal i ralzaam kong bia ka chimnak kong le zeitindah a dih hnu ah zeitin rian kan ṭuan lai ti kong langhtermi ka duh. Pakhatnak bik ah minung tampi nih nan theih cang bantukin hika Refugee Council of Australia nih hin ralzaam daw ngai i rian a ṭuanmi Gibson ti um timi pa hi mirum ngai a si. Hi a thi i a tangka neih chiahmi vialte kha a chiah Hi ralzaam pawl hi hika an um tikah anmah nih an kong an chim lo ahcun an kong kan thei hna lo. Vawleicung i UN nih an theih hna lo ruang caah UN ah meeting kai khawhnak in rak tuahpi hna u ti si. Cu ruang caah cun nikum ah an tuah i tu hi a kum hnihnak te si. Pathian zaangfahnak in kan i ruah lo ngaimi a si. Kanmah ECC zong nih kan i ruah lo ngaimi a si. Ruahchannak nei theng lo khin kan kan sok ve i ka va sok ve i keimah zong cu minung zahnih nih a sokmi lakah 25 thimi chungah kai tel. 25 mi an thim hnu ah khan screen an tuah ṭhan i minung panga interview tuah ding an auhmi hna zong kai tel ve. Cu minung panga interview an kan auhmi zong cu cheu deuh ah interview an kan tuah hnu ah an ka thim mi cucu minung sinak cu Pathian thil thil tuahnak si ti kha fiang tein a langmi si. I an ka thimnak an ka thimnak hnawhchannak bik cu UNHCR le cozah ralzaam a lami hna recycling country ti si cu pawl he meeting kainak ahcun UNHCR tlami meeting vialte mah zong kha ka kaimi meeting hi phun thum phun thum an si. Pakhatnak bik cu UNHCR and state annual tripartite consultation on resettlement ti si. Ralzam an laknak hna kong hi kum kum fatin te UNHCR nih ralzam a lakmi ram paoh hi hihi hihi hmaikum ah kan tuah dingmi si kan lak dingmi project si ti an chim an chimh hna nak meeting ti a si. Hi a pahnihnak cu UNHCR NGO consultation meeting si cu cun pathumnak cu global refugee summit a si. E ma cucu an ka chimnak cu sehlaw UNHCR meeting ka kainak ah ka kal hlan tein training cu pek cia ka sakoi tha tein an ka train. Zeitindah khika na va kal tikah a bik ah a biapi bikmi cu bia na ruah khawhmi hna minung paoh kha an contact detail ngah ka si, an email address ngah ka si. Zeicah ti si ahcun phone number a langpar in ram pakhat le pakhat phone in chawnh kha a har tuk ruang caah khan mah kha tha tein ka train mi si. I kan ka kan va kai bal lo ruang caah a cice a cice ngai. Security zong a cian i kai kai lebang kai ruah lo ning ti khi si. Ka khuaruah ngai. I UNHCR upa cu Pathian zaangfah tein tlamtling tein ka ton khawh. Asa an lu bik hi High Commissioner an ti le High Commissioner zong siseh biahalnak nan bia na hal kho la lo a voi khatnak bik ah bia na hal kho la lo tiah message an va ka kuat i ti ṭha sihmanhsehlaw moderator nu nih commissioner hi minute pahra biahalnak nawl biahalnak le bialehnak a nei la le cu cun bia hal a duhmi nih van ti bak ah khan ka min kha ka thlir la cucun a voi khatnak ka si ruang cu biahalnak cun Assistant High Commissioner for Protection ti si protection kunhimnak vennak kong pehtlai ṭuanvo latu si. Maka pa ṭha tein cun Africa, America, Europe timi an um le bureau khi an chiah dih hna. Mah kha bureau kha kan kong vialte a thei dihtu, a tlaitu an si. I mah kha bureau khi a tak ngai ti si cun country rep kan ti. Atu Malaysia te hna India hna ummi pawl khi country rep an si. Mah khi cungah khan bureau um an si. I mah kha Asia bureau pawl zong kha ṭha tein ka ton khawh hna. Amah director lawng si loin amah a dang pawl senior desk officer an ti hna. Mah kha pawl zong kha ṭha ka ton dih hna. I mah cucu kan i ruahnak leng in tlamtling kan ton tein ti anmah zong taktak te team in catial bu te bak in an rak kai meeting meeting ah an rak kai i a ṭha ngaingai hi detail taktak na kan chim. Zeiti a voikhatnak bik ah Asia Bureau he pawl he meeting a ton i an chimmi cu India ah atu lio te ralzaam i kan cohlanmi minung 2200 an si. Minung 40 hi kan pen ding hna ti tiang ke record an nei dih. An ca an ṭialmi te an chuai ṭha tein an ka chim. I kanmah lei kam cun khika kan kal tikah kan va chim tikah thawngṭha le thawngchia timi phurh duh si lo. Peng ka thim kal i ralzaam kong kha va kal i va chim ding ka si. A Laimi kong zongah thimmi ka si lo i Australia ummi ralzaam vialte aiawh kho dingmi chim dingah thimmi ka si. Sinain kei area kha kei cu Asia ram in a rami ka si ding ah kei ke area kha cu India, Bangladesh, Thailand, Malaysia, Indonesia maka represent tuah dingah ai tim. Sihmanhsehlaw kan van kal lai hrawnghrang ah Laimi kongkau thawngpang chia kan theih tikah khan ṭha tein propose ka tuah hna. Zaangfahnak tein kan miphun kong hi cu bantuk cu bantuk India le Malaysia an ton caah zaangfahnak tein hawi hlei in kan miphun kongkau hi focus ka tuah kho hnga maw ka ti. Ah, a hmaan si mi hi ṭha tein data collection tuah law cu cun nangmah nih nangmah nih hi mi Chin issue hi cu nangmah nih nangmah nih Geneva UNHCR ka kal khi Chin kong si. Cucaah cun ṭha tein khun an ka piu ve ruang caah permission ka hal ve ruang hna caah khan ruang cun sponsor in scholarship a kalmi pakhat ka si ruang caah keimah nih ka duh paoh ka tuah kho lo nawl pekmi lawng a tuah kho ka si nawl an ka pek ve. Cuti ning te cun advice an ka pek ruahnak an ka pekmi ning te a cawlcang ka si. I a tlamtling ngaingai. A pakhatnak bik ah UNHCR he bia kan ruah tikah atu ka rak tlun tik zongah atu minung local tampi a ka bawmtu ding kan miphun a kan bawmtu ding kan ton tik phun hnih in bia chim a hau. UNHCR an ka chim kan Lai kong sin le Lai lo sin ding le fa te live a ka zong zong atu i chim ding hi Mirang holh hrimhrim in zaangfah tein holh na neih lo ding a biapi. A ruang cu atu i ka chim dingmi hi Laimi sin chim ding lawng ka chim lai. Mirang pawl chim dingmi cu a zatawk chimh cang hna i ruang cu UNHCR an ka lehmi phundang phundang keimah hi pumpak kan i ton ah an ka leh ning ai dang tuk. Cu ruang cun nan theih ding Laimi theih ding le Mirang miphun nih theih ding ai dang ruang caah khan tuchun cu kanmah Laimi nih theih ding ka chim cang lai. Hi a pakhatnak bik ah UNHCR, UNHCR nih atu bantuk i tutan i annual tripartite consultation on resettlement timi ah hin German Germany cozah hi tuahmi si. I biachim ding biachim ding ah an ka sawm. A donghnak closing ceremony ah khan biachim ding an ka sawm i Mah cu zong cu keimah keimah nih request tuahmi si lo keimah hmanh ka thei lo ruang cu kha bantuk i authority nawl neitu zong ka thei lo asina belte khan request van ka tuah i na chim kho la maw ti cun ah kai lawm tuk ready ka si ka chim lai ka ti zong vialte confirm dih ticket zong ka kuat dih asinain Geneva ka kal lai ti bang ka chim zei ruang dah a si hnga aw ka ti ka thei bak. Australia i team pek cu har ti. Ti bantuk um bal lomi si. Amah hi ser mi si. Cu kan va phan i na hnih ni na khat ti zong na hnih ni kan phan na thum ni ah khan World Refugee Day ah khan tha tein cu hlan tein request an ka tuahmi ruang sa kan register ka tuah i ka va lut ko. I kan tuah lio ah World Refugee Day celebration a tuahtu nu organizer nu UNHCR headquarter external communication officer nu rak ra le nangmah Simon na si maw ka ti le a si ke Simon si Australia na oh si kan thei kan thei nangmah hi Chin na sa ko lo maw oh si e keimah cu Chin ka si cu zeitindah zeitindah na ka theih ning si cu zeitin Chin ka si cu zeitindah na ka theih ning si ka ti direct ngai tein direct ngai tein a ka lehmi cu na profile ṭha tein kan i check ti ti sila ka profile Facebook cun Chin ka sinak cu an theih khawh ding um lo i LinkedIn ah khin LinkedIn ka ti professional ama network ah khin mi ah khin ṭha tein UNHCR nih ka profile na kau in rak zoh i ka Chin ka si an ka theih i kha ruang ca khan a ti khi ka thiam ko na lo i ruang um a ruang um zeicah ti si ahcun atu bantuk in Laimi kha protection vennak cessation kan tuah cang la an ti ruang caah khan atu bantuk in Chinmi kan pek hna si ahcun ralzaam a latu recycling ram pawl he an kan den la ti kha Mah ai fiang bak cu mah kha ruang caah khan a tawinak kan chim si kanmah Laimi context tein kan chim si ahcun an cohlan deuhmi biafang an chim sual lai ram lai ram nih zeitindah an kan hmuh lai ti an thinphang lai an thinphang lai salai tiah ruahnak kan ngei ka te bia kan hna kha kan pawl kan kan bia kong i biahalnak kan tuahmi hna cu hitin seh High Commission ah nih biahalnak caan ṭha an ka pek i ka lehmi hna cu ka halmi cu Commissioner atu lio atu atu lio ah Malaysia le India i a cangmi kong vialte na theih dih cang lai tiah ka ruah. Ti si ahcun Kawlram in ethnic tlangcungmi pakhat pawl atu ralzaam pawl hi kan veng ti hna lai lo. Ralzaam an si ti lo ti thawng na chimmi hi nanmah nih tak in theihmi si maw? Zeitindah Kawlram ah atu bantuk ral nichuah nitlak he ral a can cuahmah lio ah zeitindah mi hi ralzaam pawl hi an kir ko an an him ko an kir kho ko tiah nan timi si fiang ko in ka hal le commissioner a lau ngai direct a pawng ah a ṭhumi Director of International Protection timi nu um le maka zeitindah a si ti kha a hal la cu sau ka bia na ruah le khan kan oh thei ti le ṭha te ka le ma cu cu siseh cu cun pumpak i an ka lehmi cio kha khan direct lung ka chim lai lo i overall i an dihlak i an ka lehmi kha ka chim te lai i mah ka hlan ah khan Asia Bureau pawl an team he hmunkhat te tonnak an nei. Tonnak nei cu hnu ah cun conference ah khan cozah ralzaam a lami vialte ram 30 le ram nga i zei kan ti lai pusa pawl ti lai cu kha pawl hmai ah khan commissioner commissioner kan ka hal cu ko cu a thaizing ah High Commissioner for Protection ti kha a ra i mah kha tak te halnak kha ka nei an ka leh ning cun Director mi director Bureau maka pa he pa he a hei mi pa te nga bia kan ruah i an UNHCR nih fiang ko tin bia an ka leh mi cu repatriation kan ti tikah kan kirter cang hna la kan ti tikah hin he ti repatriation must be volunteer anmah duh thim ning te in kir salai i High Commissioner zong siseh Assistant High Commissioner for Protection zong fiangte chimmi cu repatriation must be volunteer. Kirnak ding cu anmah duh thimnak ah kir ka duh tiah kirnak ding kan tuah piak hna la ti kha si. I cucaah cun bia bia saila nih meeting meeting hnu i hi an chuah i bia ka ton i bia kan ruah hna. Nan chim ning ah cun atu kan halmi ning hi tliangtlam tein nan ka let lo caah kirnak ding cu anmah duh thimnak ti nan ti ko sihmanhsehlaw Malaysia ca nan pek hna. Kan veng ti hna lai lo. December thla ni 31 2019 tiang lawng kan ven hna cu pin cu. Kan beng ti hna lo. Vennak um ti lo ahcun protection timi vennak um ti lo ralzaam an si ti lo cu ralzaam an si ti lo tinak hi si cu. I mah kha anmah nih UNHCR nih an tlaihmi cu international refugee law mah kha upade ti khan an si ve. Cu protection um ti lo si cun ralzaam cu dih cang cu ralzaam an si lo tinak kha si cu. I protection vennak an pek hna chung paoh kha cu ralzaam an si peng lai i ramthumnak phaknak nawl zong an nei tinak hi si. I an ven ti hna cu ralzaam an si ti lo tinak a si. I ca nan pek hna kan veng ti hna lo nan ti fawn. Cun hika nan chimmi ah le kirnak ding cu anmah duh thimnak nan ti nan ti ai dang. Malaysia cangmi le India cangmi le hika i Geneva nan kan chimmi dang zeitindah si? Ca le nan pek mi nanmah nih nan theihmi si maw? Zeitindah mi hi ca nan pekmi vialte hna hi tiah fiang tein biahalnak tuah tikah an ka lehmi cu ca kan pek hna hi lo tein kan stop hna i kan kir hna si lo caan kan pek hna cuang cun individual assessment tha tein kan tuah lai time frame kan i chiah i mah kha chung vialte ah khan India siseh Malaysia siseh time frame tha te kan nei kha chung vialte ah khan timi cu pumpak maw individual timi cu pumpak in pumpak in zei ruang dah na kir khawh lo thinphan ti lo nak na nei taktak maw Laitlang hi Chin State hi him maw mah kha sak mah kha kha curuang cun Malaysia zong ah tu a rauh hlan an tuah lai India zong a rauh hlan an tuah lai i UNHCR nih timeline an chiah cangmi kha kanmah miphun pakhat i Chin miphun pakhat i doh awk har ngai. I Assistant Commissioner nih cun direct zapi han ah a let lo ani a biachim ai ralring ngai bia hi an lih miphun dang nih hel cio mi zong he tawi tein a lih hna le fiang huaha lo in a chim bikmi cu UNHCR nih thong hnih 19 an thlakmi kha thong hnih 19 chungah 1.4 million hi resettlement an si sihmanhsehlaw US nih kum chiar te thong 40 a lakmi 45 a lak hnu ah cozah thar kai hnu i thong 40 le thong a lak hnu ah hin UNHCR nih kum khat chung i resettlement a kalpimi hi tuan bak a tla ti si. Tuan a tlak tikah atu hmanh hi thong hnih le hlei hi 1.4 million ting hlei li ralzaam hi ramthumnak kalter ding timi hi atu ning tein atu lio vawleicung sining tein a si ahcun kum kha leng a rau la ti si. Ramthumnak an kal khawhnak ding ah mu kha ruang caah khan cucaah cun zei kan ti la khi ralzaam ramthumnak phaknak ding hi cu a khun yi ca fiang ko na chim a tlawm tuk cang a um ti lo ti khing si ti ko le a ruang bik i atu i consultation an neihmi cu complementary way Africa siseh Jordan Lebanon te hna seh an umnak hin saknak ca dingah an ram ah hin kan bawmh khawh lai an ṭhut dirnak ti kha si ko. Atu lio kan nih Malaysia le Malaysia le India te pawl ralzaam he kan thinphang cuahmah lio ka Jordan te hna cu nikhat bak ah hin ralzaam hi thong nga te caan tu cu Lebanon chim rih lo mu vawleicung atu lio ralzaam a tam biknak Lebanon si cu Jordan hmanh ah nikhat ah thong nga a simi cu zeitluk dah a va lian la mu cu ruang caah cun Atu Malaysia, India, Thailand vialte resource an neihmi an tangka le an minung zeimawzat kha Jordan le Lebanon an kuat dih hna. Le atu lio te UNHCR nih an hmaithlak bakmi ralzaam kong cu atu Africa ram pakhat in Niger an ti. Niger ralzaam pawl ummi pawl hi an thah hna le an sang an zuar. Kha life saving bak an tuan UNHCR ma cuka ram cu a thli thup bak an va lut le mah kha ralzaam pawl kha an lak hna le timbo khan an kuat hna mah kha atu hi an kuat cuahmah hna. Le minung zal 50 he zarhkhat zarh he kan kuat khawh cang hna. Le makhat te pawl khi highlight kha tampi a chim le a dang biahal mi kha tawi fiang tuk tawi te tak ti lo hna kan leh. Asina balte khan UNHCR a rian tuan ning tha te kan zoh si ahcun atu director of Asia Bureau hei ti bantuk Assistant Commissioner Sina pawl kha a ke nawl nei taktak mi cu an si. E mah kha UNHCR nih a ka leh mi si cu hi ka atu i van chim ko van chim ko cang si ahcun UNHCR nih fiang te ang leh mi cu bia ka bia kan ruah cun Simon Chinmi pawl hi atu bantuk i biakhiahnak kan tuah hlan kum nga kan i zoh hna. Kum nga ṭha ti tang ah nan chuak lut kan i theih dih hna. Malaysia nan ra duh tong Kawlram nan kir. India i ralzaam pawl khi ralzaam nan kho dih hna maw? Lai Chin hmanh an thiam Chin holh hmanh thiam lo. Mizoram duh tawk an um duh tawk Laitlang nan tlung. Ti le van that ngil cu keimah lawng kum ni si. Keimah kan hnulei backup a ka tuahtu minung hna um seh law cu kha bantuk bia kha thei seh law atui vialte atui ka dirhmun man ah an ka bawm lo kho men. Kan theih dih. Nan cawlcangh ning nan chuah ning kan theih dih hna. I A bik in mah kha kong ahcun mihi kong ah kan biakhiahnak kan bei kan tuahmi si lo ee a ti. Fiang tein an langhtermi cu. Ka bia kan khiah ka bia kan khiahnak ahcun nan cozah nih kum chiar te an kan nawl peng. Nan cozah nih kum chiar te request an kan tuah i a hramthawk ah kan duh lo, kan duh lo, kan pen ding peng ah na bal tein atu cu khua kan ruat. I a dih ka i kan biakhiahnak tampi ah kanmah zong kan rak ra, cozah nih request kha kan zulh lo ruang caah kanmah kan rak ra le Laitlang zong kan rak kai ṭha tein kan tuah dih hnu ah hin kan Laitlang hin kua sihmanhsehlaw sihmanhsehlaw thil timi cu hmai zong ai thleng kho. Hmaithla zong ai thleng kho. Ram timi pakhat cu a dirhmun kha ai thleng kho peng cu sihmanhsehlaw atu lio kan dirhmun ahcun nan ram ṭha deuh. Kum thong hnih le kum hra le atu lio dirhmun ah nan ram a ṭha deuh ding. Curung ca cun na theih bantukin Afghanistan zong kum cozah thar a chuak le an cozah request kan tuah le kum thong hnih le kum 15 ah Iran le Pakistan minung ting nga kan kirter hna. I Africa zong ah cu thotho cu kho cun South America zong ah cu thotho le a luancia kum 35 UNHCR operation kan tuahnak ah hin an ram ṭha cang cozah nih request an kan tuahmi paoh cu kan kirter peng hna. Mah cucu kannih cu cozah he rianṭuanmi kan si ruang caah kan kirter peng seh ti kha si. Sihmanhsehlaw atu i atu i Kawlram kong ah cun sensitive cu kanmah zong nih sensitive ngai in kan ruah ti si. Sihmanhsehlaw atu lio i kan biakhiahmi cu individual assessment kan tuah lai, individual nih an thinphannak ṭihlonak ṭha tein assessment kan tuah hnu ahcun mi cheukhat cu mi cheukhat cu a hmaan ko protection kan veng ti hna lo. A tlinhmi ko i a herhmi kha cu lungwa kan ven hna lai. Hi deadline chiahpiakmi December thla ni 31 i 2019 mah khi tiang si lo a herh ning ralzaam ramthumnak phaknak ding tiang zong kan pek ko hna lai. Sihmanhsehlaw individual assessment individual assessment man miphun tampi ah kan tuah hna lo. Aruang cu Kawlram kha a hlan ah zalo promise tampi an kan pek i an promise kha pakhat hmanh tuah lo ruang cu Kawlram hi kan zumh lo ruang caah si. Afghanistan te hna cun Afghanistan cun mah kha individual assessment kan tuah lo direct lo bakin repatriation Iran he Pakistan he kan tuah dih ko hna he ti. I kanmah lei kam i kan miphun kan miphun lei kam kan van ṭhatmi balte pakhat cu caan kan nei. Direct lo pin atu hi unstop in kir dih an ti lo ruang caah khan caan a kan pek ruang caah atu a tawinak kan chim kum khat leng kan ti la cu kum khat leng caan kan nei i feihnak maw caan ṭha tampi kan nei i cu cun zei kan ti la an sin ah atu cu kan va kalnak bik a ruang a ruang bik cu an contract kan neih cu hodah mi mi pa USA Chin miphun kong ka hodah chawnh awk a ṭha mi si kan theih cang hna ruang caah khan atu cu bia kan ruah khawh hna bia kan ruah khawh hna ti tikah ṭha tein zei kan ti lai cakuat ka follow kan tuah ca kan kuat khawh sihmanhsehlaw atu ka kir la atu hi zakhat Austria ka van phak hna si ca ka kuat rih hna lo follow ka tuah zei ca ti sia cun kan catial mi kha zei bantuk kan hman lai ka kan biafang kan hman mi kha a hnulei a kan bawmtu ding kha i cucaah cun zeidah zeidah atu i a ra laimi ah zeidah ka tuah lai timi kha cu kha cu online zong siseh hika lei mipi zong theihter phung si lo i sihmanhsehlaw atu bantuk hi kan tuah dingmi cu tampi keimah lawng si lo atu kan hnu kan hnulei kam a ka dirpi tu a ṭhawng takmi organization tampi an um ko. Cuang caah cun atu ah Asia Pacific Region pawl pawl he zong komh in atu hi conference tuah kan i tim i mah cu pawl he zong cu hmunkhat tein cawlcangh kan i tim. I a ruang cu kanmah kanmah Lai miphun an kan rak ṭanpitu zong tampi an um ve. I atu zong UNHCR bia khiak a fair lo a fair a fair lo ralzaam hna Malaysia siseh India lei siseh biatak tein bia a ruah ve awk hna si ti kha a cohlangmi an tampi ve. Zeicah ti si ahcun Malaysia le India ummi ralzaam pawl zeitindah nan ram nan ruah ning si, zeitindah nan hmuh ning si timi zong kha nan thinphannak zeitluk level dah si timi zong biaruahnak nei dih hna sehlaw kha hnu ah bia khiak hna sehlaw a fair ngai dingmi khi cu si. I asina belte in UNHCR nih UNHCR nih kanmah direct direct lo in chawnhbiak a kan duh ti lomi cu a fiang. I mah kha cu fiang tein an langhter. I mah kha a poi ngai si cu lawng caah cun UNHCR an rianṭuannak hi zei kan ti lai kannih cu direct lo pin khi ti UN zung ah kan um i Malaysia India kan um kan van rat tikah khin a theimi zong kan um a cheukhat nih kan thei lai a cheukhat nih a thei lomi zong kan um lai. Mah cu an rianṭuan ning a rak lian tuk i priority a neihmi minung bak kha lak ve hna. Upama ah atu i a ram an chim lo conference chung a ram an chim lo natein ram khat nih pakhat nih a timi hna cu kei cu Christian ethnic minority cuzat ka duh ti hna an chim ti cu. Cu tikah ralzaam a cang cuahmah mi ram ah Khrihfa an um ve fawn ṭung lo si ahcun na theithiam maw? Hodah usa ka pek lai tiah khan kha bantuk minung hna kha ram a latu ram nih khan takhan request nak nawl an rak nei ve cu. La an chim bikmi atu tan ka kai an chim bikmi mi cu commissioner nih a chim bikmi highlight tuah bikmi cu ralzaam hi ram thumnak an phan le an rammi sinak an cohlang lo. I integration an rammi sinak an co lo an phung an nunphung an sining an cohlan lo ruang ca hin ram thumnak ram 30 le ram ngan a lami ram nih hin an sawh thluahmah ti ralzaam lak he kha an sawh a luan cia kum nga le tutan ni kan tonmi hi kan tong UNHCR i a chan chungah in um chungah kan tong bal lo he ti cu ruang ca cun ralzaam community ram thumnak a phan cangmi pawl hi nan biapi tuk. Nan community pawl hi paktak tein local ah an nunphung le an sining an cohlan khawh i integration an neih khawh i biapi tuk. Kha lawng ah khan mah ram nih khan ralzaam kha ṭha tein an cohlan. Atu hi cozah nih an cohlang lo chin lengmang ti kha taktak te highlight tuah. Mah cu US NGO pawl consultation fak ngai in a chim. A ruang cu mah khan NGO pawl ah khan ralzaam community pawl mu mah kusa pi mi tampi mi mah kha fak ngai in a chim i si. I kan biapi ngai atu bantuk i kanmah bantuk ram thumnak a rak phami community hi kan biapi ngai. Cu ahcun Laimi zong cu kan i tel ve. I UNHCR nih cun kan chuah luhnak tiang zong cu a kan theih cang. Cun a dang tampi chim ko zei kan ti zoh dawh lo zong si ka chim ti lo. I kan chuah ning kan kal ning te pawl ka ṭha te anmah pumpak zong nih inquiry an tuah hnu an kan theih an kan theih tikah tampi cu atu hnu cu kan ralring ngai ngai hau. Hmun khat te rian kan ṭuan hau. Cun zei kan ti lai lungfim kan cawlcangh hau. I Malaysia, Malaysia le India lei i kanmah ralzaam upa pawl hna kha UNHCR nih biaruah a herh ngai hna. I cu ramnak a pemmi Australia i siseh US siseh Canada hi bantuk pawl i mi hi biatak tein ka hmurka biapi. I Australia cu upama atu i UNHCR an operation khi Canberra um Canberra um i Canada kha bantuk pawl um pawl sinah khin kanmah zong kha va kal i biachim a hau. Cun UN a ṭha bikmi cu ram thumnak a pem ciami i lo i khui cu kan MP hin si ko. MP bia cu an ṭih tuk. Cu ruang cu nak hmun cio MP kan MP piak hna i cozah pawl si thlen sual cu hodah a fak ti cu an operation to a fak mi cu. An ruang cu UNHCR cu atu bantuk ralzaam a lami ram nih tangka pek i va pekmi operation a kalmi si ruang caah tangka an pek man sawm hna cu anmah an ceih ko cu. I kha ruang caah khan kan MP pawl kha US siseh, Europe lei siseh, Canada siseh, America siseh tin pawl kha biatak tein ruah khawh kha biapi mi si. I a cun zeidah zeidah kan tuah hna lai ti si ahcun kan miphun huap in kan cawlcangh kha. Nang cu nang cu Falam e, nang cu Hakha e, nang cu Tedim e, nang cu Thlanglei Laitlang e timi a ngah ti lo. Chin kan ti ahcun kan dihlak kan kan si dih. Malaysia refugee le India refugee ah khin Mizo zong an um, kanmah chaklei Laitlang zong kan um, thlanglei Laitlang zong kan um, kan tling dih. Cun nang e na miphun e zei ti um lo hmunkhat te kan cawlcangh hau. Le kan aw kan aw kha hmunkhat te a chuah hau. I kha rong ca khan biatak deuh in ramthumnak India le Malaysia ummi nih cun UNHCR va kal i bia va chim ve a har tuk ruang caah khan kanmah nih biatak tein kan cawlcangh hau. I upa pakhat cio siseh, cukha cun online i rak ngaimi hna siseh biatak tein kan cawlcangh ṭi a hau. I a donghnak lei kam ah chim ka duhmi cu tutan i tutan tutan i overall i an an lehmi cu repatriation must be volunteer. Kan kirternak hna ding cu anmah duhthimnak te si. Sihmanhsehlaw caan an kan pek. Caan an kan peknak a ruang um ve. Individual assessment kan tuah lai i zeitin atu Canada lei le US lei kam i a rak rami representative ka hal tik hna atu bantuk i hi bantuk hi zeitindah si ti cu a zalo a fair ngai ko. A caan timeline an pek hna i timeline an pek hna cu individual an claim lai i a fair ko ti zong a hmumi an um ve. I zeitindah vawleicung ah kan hmuhmi tinak cha cun kannih zong atu a ra laimi atu bantuk pumpak cio an hal dingmi hna individual assessment an van tuah dingmi ah hin biatak thlak tein ca nan ṭial tik zong ah siseh, cun nan chim nan rel tik hna zong ah siseh, kan sifahnak ruang ah hin kan zaam timi nan telh lo bak hi biapi. Zeitluk in na sifah le eidin na neih lo zong ralzam na si kho lo. Ralzam timi cu thinphan thlalaunak na nunnak thihpheih tiang na ton i na umnak hmunram in ka dang ramri na peh khi khi ralzam si. Ralzam sinak ding caah cun nangmah siseh na chungkhar vialte thinphan thlalaunak na neih ruang caah khan international protection vawleicung organization pi nih ven na hau timi kha na langhter hau i atu ah atu kal bia ka chim tikah ka chimmi cu June thla ni 12 ah ralkap nih ming a chuah i Laitlang ah NLD cu cozah si Kawlram ah NLD cu cozah si ko natein zoh u law a ming a chuah le ralkap bawi nih a ming chuah MP pahnih ralkap pawl Kachin ralkap ah ral atu mi vialte nih an don an donter dih hna. Kan MP kan MP cu Lai zong an si ko natein NLD an si ko natein ralkap don an i thawk dih. Ya ma cu maw Laitlang a him na ti. A luan cia Matupi nih Matupi nih anmah thazaang tein electric an lak an lak an lak le rethei ngai in hydroelectric an lak an lak le ralkap nih ralkap nih an chuh dih ko hna. Ya ma cu maw Laitlang him hi bantuk pawl hi research nan tuahmi ai tel maw? Zeitindah Laitlang a him nan ti kho? Kha bantuk pawl evidence he ṭha tein bia kan chim tikah cun UNHCR zong an awn ṭhup ngaingai. An awn ṭhup ngaingai. Kha bantuk i keimah nih bia ka chim hlan ah khan cun ah tu man ka tuahmi cu macu si macu si macu si an ti le na balte in keimah nih Simon nih tu cu a chim cang lai. Amah he Chin former refugee si an van ti an ka van ka ti le ka van chim i kan meeting pi ahcun pumpak hi bantuk i meeting ahcun ka van chim kha pawl ka van chim hnu khan cun an awn ṭhup ngaingai. I asana asana batin nan research tuahmi hi keimah pumpak suspect kan neih hna. Nanmah zei bantuk nan agency minung dah nan hman hna i nan hmanmi minung hna i dan si ti tiang question ka tuah hna i ka tiang cu an ka let kho ve lo. La fiang ko an ka lehmi balte cu UN agency minung kan hman hna ti si ko. I cu ruang cu a fiang a fiang langmi cu kan dihlak in zei kan ti lai kan rori hna. UNHCR nih hin kum nga ṭha tein Laitlang ah research kan tuah an ti. Ka zumh dan ahcun thlanglei Laitlang nakin chaklei Laitlang hi an tuah deuh. Chaklei Laitlang hi an kan tuah deuh. I tampi bia kan hal rua. Pumpak in minung 700 leng interview kan tuah hna an ti. La sarih leng nan tuahmi hna cu Malaysia Malaysia i ralzaam ma si India i ralzaam ma si ramchung minung dah interview nan tuah hna ka ti hna la an ka chim duh lo. I minung 700 interview an tuahmi chungah atu bantuk an biakhiahnak ah hin a him ko Chin State a him ko ka dang pi ne chim lo in maw ka dang pi ne chim lo Kachin Shan Karen ti pawl chim lo in a him ko nan kir kho ko an tinak ruang hin backup tam tuk an nei. UNHCR nih backup tam tuk an nei. An chim te confident an nei tuk. Hman la detail tuk do an ka chimh khawh cu ka halmi pawl an ka leh ning hi an foih tuk cu. E asana belte ka dang pi ne vialte him nan ti tung i Laitlang a him lo nan timi ram pakhat ah ralkap nih a tlaih peng ko mi cu zeitiang dah ka chim atu lio ah ka rat lai ah kan kan local MP pawl kan zong anmah an hawile te pawl zong cozah minung an hawile pawl zong Kawlram an kal i ralkap bak nih a tlaih dih ko ti fiang nang te an chim. Cu lawng si lo nai ah kanmah Australia i nitlak lei kanmah senator pakhat zong Laitlang ah a tlung i lai zeitindah UNHCR hi bantuk bia an khiah ning si, zeidah justification nan neihmi si timi nan sin i ca rak ṭialmi zong hi zeitindah nan ruah a ti. UNHCR nih cun zeitindah mi justification a tuah timi zong kan hal te lai cun ti. I sihmanhsehlaw UNHCR nih fiang tein an chimmi cu kum nga Laitlang in kan zoh cang, ṭha tein kan dawi peng, nan cozah nih a kan nawl hmasa lio ah hin zeihmanh kan zum a ruang a luan cia tampi a tuah in kan zumh lo ruang caah kanmah pumpak tein kan tuah ti. Le director pa nih nangani ah ni 29, June ni 29 khi, June ni 29 khi kan conference di le ni 28 zanlei ah kan i tong le coffee din pa kan va kal le a hmai ka bia kan i ruah le a ka ti mi cu Simon, Hakha UNHCR zung kan sak la a ka ti. I ma cu zong cu cu zong cu biatak tein zalo hau. A hlan ah tampi an chim cang kha mu. A luan cia kum tampi ah a luan cia kum tampi ah Hakha Hakha UNHCR zung kan sak la ti atu director pa bak nih a ka ti. Simon, Hakha UNHCR zung kan sak lai, kan timhtuah cuahmah lio pi si a ti la. Zeitik dah nan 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 sak la ka ti la. No, I cannot answer that. Kan macakong macakong zeitik ah ti ti cu kan let kho lo ee ti. I kanmah a dih ka a dih ka cu vawleicung i UNHCR operation cu kan nih zapi ca theih cu a har tuk ve lai ruang caah kan zapi kan dihlak cio in zeitindah rian an ṭuan zeitindah an kal ti cu kan thei lo na kan nih kan miphun kong balte cu zei kan ti lai tampi kan rak i ralring lo ruang zong pakhat zong si. Pahnihnak tu cu atu atu hnu hmailei tu cu fiang tein kan ralrin hna. Pakhat nih kan va chim a tawinak bik kan chim si ahcun thonghnih le 11 te pawl hna ah Lainu khat nih Lainu pakhat nih an pa Hakha ah tlung Hakha um ko timi a darling pakhat te a report tuahmi te pawl nih UNHCR nih nazi pakhat cu interview an rak tuah. Le thil hme te ngai a lo tein ralzaam pakhat zeiruang dah a ram ah a kir khawh ko le him tein um ko timi pawl hna hi report tampi an nei. Tampi UNHCR zung ah hin kan hmur a sau i a si lomi hna tampi kan chim khawhmi a si. Cun a hlei bik in a luancia keimah zong UNHCR compound ah interpreter pakhat ka rak ṭuan i interpreter Malaysia interpreter pawl siseh cun India India cu ka thei lo tampi kan i ralrin hau kan chim kan rel tikah hin zei kan ti lai Facebook kan phomi kan i share mi te pawl hna zong hi he tiah Facebook hi biatak tein UNHCR nih monitor a tuah. La vawlei cozah lawng si lo UNHCR zong fiang lang tein Facebook in monitor a tuah. Amah i zeitindah citizen vawleicung data kha minung tam tuk nih social media kan hman tikah khan UNHCR operation ah ahodah a tu a sit a ruang cu Middle East ah hin atu Middle East ralzaam an lak hna a tu tam tuk an lak khawh hna cu an thei hna lo cu la mu cu atu vialte cu an khamnak dah a donghnak zeidah an hman ti cu technology a thar an hman le Facebook an hman le minung tam tuk an kham hna ralzaam a tu kha mu mah kha anmah nih an tonmi an tonmi an tuah cuahmah liomi kong zong an chim i kanmah kong zong kha ka tap deuh in ma cu ruangah cun an kan theihnak deuh zong hi a si lai tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw ṭha te atu i nan kuat bak ding hna si cun December thla ni 31 thong nih hlei kuat nan kuat bak ding hna zeidah what is your plan? What is your route map? Zeidah nan i timhmi si zeidah nan kuat ding si ang til ma cang kan let kho lo. We are working on that an ti kan i zuam cuahmah lio si an ti kan phun kan theih harmi cu a sung mu a hi cu zit hmanh nan ram a ṭha tuk cang nan kir kho cang an kan ti December thla ni 31 2019 an ngawl bak i an ven ti hna lo kuat hauh siah cun zeitindah UNHCR nih route man an plan an nei hi ta ngawt in ma kir u an ti hna la asilo sia hi ta bak in ma an chiah hna la ma kha kha kan nih nih din lo in kan cawlcangh ding si i a ruang atu i ka van phak hnu i ruahnak a ka petu pawl ṭha te kan i ton tikah cun mi hi message clear tein kan ngah hlan chung hi kan ṭhuat hna la ti si i cu ruang ca cun kam khat lei ahcun kam khat lei ahcun hi vialte a kal lakah ram zeitin lai ti kan chim kho lo. A donghnak ah pakhat a sung can si le tu le direct in lem lo in UNHCR plane ṭha te a chiah hnu ah zeitindah Laitlang a phanmi minung pawl hi sin an bawmh hna an khuasak tuk ning zeitindah an bawmh hna a tawinak UNHCR lawng si ti lai lo i IOM zong nih zin an cawlcang kho. Cu ruang caah cun atu i Geneva ka kal i IOM tonnak hi keimah nih request ka tuah bakmi si. Keimah nih request ka tuah i IOM ka ton hna kan ton tik hna IOM a bik cu IOM kan tonmi cu hitin si. UNHCR IOM hi nikum bak ah United Nations a join cu cu hla chung vialte cu anmah tein a cawlcangmi an si. Le UNHCR nih member an nei. Member state an nei le oh sorry IOM nih member state an nei le mah member state nih khan tangka an rak pek ve operation a tuahmi an si. An si ve. I a dika bik cu vawleicung migration vialte kongkau pehtlai le atu bantuk ralzaam an kir tikah khan amah a cawlcangtu si. Uma Australia kan cozah hna nih hin Indonesia ralzaam pawl an kirnak ca dingah Australia cozah tangka million 40 pe a bawmh cu. Million 40 bak IOM i UN, Indonesia ca lawng ah a bawmh cu. UNHCR hmanh dah zalo lawng a bawmh cu million 14 hrawng hang lawng a bawmh cu. Cu lio lakah cun IOM cu cun a bawmh cu. Kha tikah khan Austria cozah ca labang ahcun UNHCR nak IOM deuh a zici deuh cu. I kannih zong nih kannih Austria ummi nih zong nih khi very good opportunity cu zalo si kan kan cozah pawl kha bantuk i ai pehtlai pawl kha khi decision maker pawl kha kan i naihniam pah hna le zei kan ti la kan miphun hi tikir tik zong ah livelihood kha si ko. Hakha siseh thlanglei Laitlang siseh chaklei Laitlang an kir tikah direct lo hi ti an va phan ṭhutdir ram nei la lo ca. UNHCR nih ṭha te facilitation a tuah ṭung lo si ah khan cun mak a fair bak lo mi si. I cun international refugee law chu pho sa mah ruang ca khan kanmah nih kan biatak tein theih hau. Ralzaam pakhat nih a ca a kong theih kho. India le Malaysia mi kong biakhiaktu pawl dah an um lo caw. Biakhiaktu pawl kha Geneva cun an um cu. Kha ruang ca khan biakhiaktu pawl chimnak ding ah khan atu bantukin zei kan ti lai kan hma ngam ding si lo. US mi zong seh, Europe ummi zong seh, daithlan in nan um awk si lo. Ruang cu biatak te kan miphun ah nan cawlcangh hau. I hmunkhat deuh te ah kan cawlcangh hau. I atu cu UNHCR a pehtlai cun the right person, the right contact kan neih kan neih ruang ca sihmanhsehlaw ṭha tein ruahnak an pek cu kan catialmi si tuk. San tan pakhat te word pakhat kan hmanmi a si tuk ca keimah zong data neih ka duhmi um. Biafang ka hman dingmi siseh cafang kan dingmi ah data neih ka duhmi um i kha mah kha ka phak a tuan pah ve zeitin hmanh ko kho lo. I a tawinak bik si ahcun kan Laitlang lei zong nan biapi ngai, nan hmurka biapi ngai ruang cun nanmah nih nan chimmi tampi ruang ah mi hi thil hi a cangmi a si. Pakhat te kha a donghnak bik cun chim ka duhmi si. I online in biahal duhmi hna nan um maw? Cucu hika chungah a rak kaimi hna tuchun rak kaimi hna biahal a duhmi hna nan um maw? Cun online in tu bantuk i caan pek a rak ngaimi siseh, tu bantuk i conference ah rak kai khomi siseh, nan dihlak cungah tampi kai lawm ti kha cun upatnak zong ka pek hna langhter ka duh. Online in biahalmi an um ma? Maka hin hal-mi repatriation kha volunteer le amah tein ka tlung ko lai. Poi lo, ka ram a him ko cang. Ka khuatnak tuahnak zong a ṭha ko lai ti a timi kha phun dang si hna. A si ah teh a ti lomi caah teh involuntary maw si la maw, an nam hna la maw, tu bantuk na chimmi kha zei bantuk kha si la. Kha bantuk i voluntary as bak a si na ti i voluntary mi lo caah teh zeitin kha anmah nih strategy zei bantuk an neihmi um maw? A ṭha tuk hringhran. Director of Asia Bureau nih a ka timi cu Malaysia ralzaam tampi nih hin request an kan tuah ti. Kirnak ding in maw? I zeitluk level in dah minung tam nih request an tuah hna ti ka ti ti ca a ka chim ve lo in maw? So many refugee request ti ko. I sihmanhsehlaw request tuah mi tham ngah kuat ngah lo UNHCR nih an thinphan tuk mi cu ralzaam hi ram 30 le ram nga nih an lak mi a tlawm tuk tikah zeidah a cang timi cu complementary pathway an ti. I atu Malaysia hna cu atu Mahathir cozah kai ciammam le zalo min kan thula thong kan sakul sungah le refugee convention min kan thula ti hna van ti tikhan UNHCR cun very good news si. Thawngpang ṭha ngai an ruah. A ruang cu makai min a thu taktak sual si i reverse a tuan deuh i cozah bantuk i an biakhiahmi ka reverse a tuah i min a thut bak ve si ahcun atu i ralzaam pawl khi patak tein protection a pek hna. Legal status bak a pek hna. Le atu i cozah hi bia na ruah cu ma UNHCR nih an timi cu atu i Chin ral ralzaam kong lawng si loin Kawlram i ralzaam vialte hin Kawlram cozah hi bia kan ruah bantuk in Thailand cozah le Malaysia cozah bia kan ruah cuahmah. Cucaah cun atu lio ah hin zeihmanh zeihmanh kan ruah cuahmah lio a si ruang caan ti. I a tawinak kan chim si cun they make clear mi cu this is not the final decision an ti ko cu anmah zong nih final decision atu i kan pek mana lungwa si lo an ti. Asina belte final decision hlan ah hin consultation tampi kan tuah lai an ti. Cu pahnihnak a vun hal duhmi cu maka refugee ralzaam pawl maw? Atu available kan ti tikah ma chungkhar family reunification ti mi pawl u le nau ti mi pawl ta ṭhit lai. Ul atu i family reunification cu ralzaam cu mu atu Australia aunak te pawl 202 te pawl humanitarian cu humanitarian cu phone i atu tangka i community support program zong cu tang zalo co zalo humanitarian thotho cu an rak an an ngah ta visa an ngah taktak i an rat taktak ahcun zo si cu humanitarian si cu i UNHCR decision cu affect tu eh. effect tuah. Upama pakhat ah na na atu i theih kan herhmi kanmah Chin community in Australia kan theih khawh lomi pakhat cu cozah nih ralzam a lak tikah target an nei dih. Rohingya pazeizah, Karen pazeizah, Chin pazeizah a nei dih. Makhakha kanmah nih theih khawh ngah bak lo. Le Sydney, Sydney Operation Office kan hal hna zongah a fiang komi cu an kan chim duh lai ka zum lo. Nanmah community nih hi bantuk cozah rian kong ah theih hau an kan ti khawh men i very sensitive si kan hal ngam hna lo. I sihmanhsehlaw ai fiang bakmi pakhat cu 2018 to 2019 ah kan cozah nih Chin ralzam ca zeizah dah a tar ka si timi kha kan thei kho lo a si. Target nih a tlin hlan chung cu UNHCR nih nan theih ko cu a luancia zong ah cun CRC ka cun an phak ko cu. Malaysia cu very open si. CRC kan pan exit permit an ngah kho. I asana balte in Thailand bantuk in UNHCR lawng UNHCR kat nei mi lawng kan lak hna la ti ti lam tu a si sual si ahcun very affected. Asana balte in 2019 December thla ni 30 na khat hlan ahcun tam tuk cu impact nei lem la lo tiah ka ruah. Maka question maka an kuat mi si te. Maka cung te pakhatnak pahnihnak question si. Atu le nangmah nih van rel law nan cu. USA mi na phan cang mi. Biahalnak nan tuahmi kai lawm. Atu biahalnak nan tuahmi USA min a phan cangmi ta kan kal kho lai ma ruahchannak ta zei bantuk dah a si? US US min a phan cangmi an rak process cu mi cu ai din lai lo i atu i UNHCR nih registration an tuah atu i cessation kan ngol cang lai an timi a bik hi cu 2013 hi an i tarkat bik rua. 2013 i mobile register mi hlan atu UNHCR process an tuahmi atu ralzam kaldam i kan zoh si ahcun mi hlan hi a tam. Le hi hnu tu hi cu US cozah nih 2010 ah State Department UNHCR Malaysia an rak rat lio ah July thla a si. August ni 17 hnu 2010 August ni 17 hnu cun Chin ralzam papoh hi P2 nan si ti lai lo P1 nan si cang lai an rak kan ti kha CRC zong nih tampi ca kan ṭial natin ralzam pakhat hmanh nih na kan zum lo. A ruang cu zeidah a si ti P2 timi cu kuli tlangrian pawṭa in kal khawh dih si. Laimi cu kuli kan phur tlangrian kan phur ralkap nih pawṭa an suai te khan kan case kan tuai kan kal dih. Nain mah kha individual timi cu pumpak timi P1 in kan tlak siah khan cun pumpak bak in thinphan thlalaunak zei hi dah cozah nih le zei bantuk nih dah an hrem zei bantuk organization nih dah harsatnak na pek timi pawl kha si le bantuk na tar khawh hnu lawng nangmah pumpak ah na ve la i US clear a tuah ko i atu i US in nan cangmi laknak process an tuahmi pawl khi cu hi cu affect a tuah ding cu ka zum lo i UNHCR nih atu kan veng ti hna la lo an timi balte cu an tarkat hi cu after 2013 a si bik rua. Asina balte in UNHCR zong nih fianghlang tein zeihmanh a kan leh lo ruang caah follow up tampi tuah a hau. A ruang cu atu i an van chim tik i kan van chim tikah kan message a pin tuk i an ralring ngai ve an ralring ngai ve ruang caah kanmah lei kam in fiang tein follow up kan tuah lai i thlen thla thum cu rak theih te lai tiah ruahnak ka nei. Aw an kir ning zeitindah an kir ning si te hnga timi cu mah kha atu i ka van chim cang khi si. UNHCR zeidah nan plan si zeidah nan route map a si a ki a kirter hna u law zei hi dah Laitlang an phak ah zeidah nan bawmh hna lai timi atu i a kan leh kho lomi cu si i mihi caah hin UNHCR lawng si loin IOM nih ṭha tein chimmi cu UNHCR nih an mandate a dih bak i kan sin i mandate cawlcanghnak kan nawl a phak bak se kanmah nih kan ṭuan ve la ti si. I example pakhat pakhat chim khawhmi cu atu Afghanistan ralzaam pawl khi Indonesia in an kirter hna le US dollar 300 an pek hna. US dollar 300 an pek hna an kirter hna le a tlawm tuk a ngah lo an ti le 500 an chap hna le an kir thluahmah an ti. Kha bantuk pawl hna khan a si lo zalo zalo kan ralrin ngai ngai hau. Pakhat UN card a ngeimi nih my card i tuah u a kan timi hi CRC nih thawng a kan thanh rih lo a kan ti i thanh hlan lo hau eh. OPP cong ni ta Ka ka cancel suang na van rel piak chih hnik lo. Zeitina? OPP cong ni ta. OPP cong ni ta kha ti. Cun thi a sit cang mi. Ah kha kha ban kha kha bantuk pawl kha cu affect a si ka zum lo. A tuan US cozah nih an lak mi pawl nan registration zoh law khi before 2013 lawng ti nan si lai tiah ruahnak ka nei. Cun a hlei bik in 2010 thong pala UNHCR a lut ciami lawng ti nan si lai tiah ruahnak ka nei. Cun kir ding kong ah zeitindah kirnak phaisa kong te? Oh. Atu i kirnak kong he pehtlai cu atu i kan chim kan chim ṭheumi ka si. Nanmah nih nanmah nih direct lo pi na tu ah UNHCR nih kan theihmi cu Malaysia embassy Myanmar embassy um law Myanmar Myanmar embassy hi kal i passport an pek hna lai i card an pek hna lai i nanmah nih nan zuan lan ti le kanmah lai kanmah sin kan theihmi cu tangka cuzat cuzat nan pek le Malaysia tangka cuzat kan pek le khan year ticket an cawk kan kir te kha pawl kha tak ngai a tak ngai ti si ahcun khan nanmah nih cawlcang rih lo in nan kir duh taktak si ah khan cun zei kan ti lai a process cu UNHCR chim UNHCR nih a mandate dih cang lai a kha mah kir na duh cang si ahcun kan veng kho ti lai lo tiah khan IOM an hluai lai IOM nih khan mandate a nei cang UNHCR chung nan um paoh si ahcun IOM a cawlcang kho lo UNHCR leng nan van chuah bak khan IOM a cawlcang kho lo IOM nih khan cun zei process dah an bawmh khawh hna year ticket siseh ai fiang cu year ticket cu 100% an bawmh an bawmh hna lai i nan phak hnu Laitlang nan phak hnu nan khuasak tuntuknak kha atu nan concern bikmi cu si zeihmanh zeihmanh thutdirnak nan neih ti lomi nan va kir i nan va neih ti lo dingmi nan balan bak hi ti khuasak ding kha mah kha kan ruah khawh lomi si UNHCR zong nih an kan leh khawh lomi cu si ma cu. Ultra nih zaangfahnak tein Geneva ah request ka tuah ka tuah hna na timi kha zei bantuk dah a si zaangfahnak tein ti. Request zei thla na tuah cemmi si ti duhnak si. Ah, Geneva okay. na kal ah. Ah, tu Geneva ka kal i request ka tuah bikmi hna cu atu kan Laimi hi caan an pek hna hna lo 2019 December thla ni 31 pin cun kan veng ti hna timi caan an pekmi hna hi zei bantuk zei bantuk dah nan base Laitlang lawng hin nan ti riangmang i kaa dang pi nei vialte zeihmanh nan telh hna lo. Atu ah tlangcungmi dang pawl ralzaam pakhat hmanh nan telh hna lo i Chin ralzaam lawng hi Chin seh him ko nan timi zei bantuk hi dah nan base timi ka halmi hna cu si. I mah ka request kan tuah a ruang cu an explanation hau. UNHCR kan feihnak ding ahcun an chimmi bia kha a bia lila an feih hau i mah kha explanation ṭha tein an kan tuah hau. I an ka timi cun nan cozah nih request an kan tuah cun a luancia kum nga ṭha tein Chin State le Sagaing sorry ka van ka ka biachimmi tampi ah ka hral atu nan van khal ka lung van fiang sorry si Chin State le Sagaing Division hi ṭha tein a luan nga hi research kan tuahmi si an ti kha ruang ca khan atu i decision an chiahnak cu si Sinain kanmah lei kam in a fair lo tak i kan ruahmi cu Chin State ca lawng ah bia khiah i a dang tlangcungmi vialte ca bia khiah fawn lo. Atu zong tlangcungmi dang an thinphang dih. Kachin an si ah, Karen an si ah, ka dang pawl zong thinphang dih. A ruang cu Chin ah kan tuah hnu ah khan cun a dang zong a kan tuah ve la ti kha si ko. I kan na ka halmi kan leh kan let kho hnga dak maw? Cati si ahcun ti keimah nih mipi phun in a hak duhmi cu ram cozah nih he tam mi ah khan zeitindah kawl cozah nawr ve mi hna va si kaw ta le khin te zeitindah kan uk maw cu ram leng dam ṭha kho maw cu mi pawl nih zeidah an tuah lai caan karlak ti lo caan tawiter kan neih cang ca khan kan umnak hmun cio kan tuah khawh dingmi kha zeithla kan tuah hnga ti kha khi ka lei bi om ti ning le nangmah ruahnak zeithla kan tuah ṭhat bik hnga ma cu pakhatnak a pahnihnak ah hi caan karlak chungah hin pumpak tete in interview tu le hlathlainak tu nan ti khan ti individual kha kal cai ko mah ah hin te zeitin in thla bia kan ṭhat bik ti kha mipi nih kan theih a hau. Tahchunhnak Malaysian Delhi pawl bia a kan hal tikah khan ningcang kan chim ah khan tu tampi nih a kan zoh caah khan Malaysia refugee sokmi vialte Delhi sokmi vialte nih pumpak interview kan auh tikah zei thla kan dirhmun a si lai tampi kan chim thiam lo zongah hi ka khat hnih tal kha mu kan dirhmun a fiang deuh tein kan chim thiam hnga deuh ding a caah khan ruahnak na kan cheu kho hnga maw ti te kha mipi caah cun caan karlak in India Le Malaysia hrimhrim nih khan zei hi fek te kan dir lai. Tahchunhnak Laimi cu e kha tlung ko law air ticket kan kan piak hna ti hna i ah mitam zeimaw nih tlun zeimaw nih um si cun kan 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 biachimmi kha ai dang viar cang lai. Kha zeidah kan dir si lai timi te kha a tlangpi in hal ka van duhmi si. Um, atu ro cu Kawl Kawl cozah siseh kanmah Chin State cozah zong cu an i tel lai tiah ruahnak cu ka nei natein ka palh kho men ruang dah cun thil a cangmi zeihmanh kan theih ka theih lo ruang caah kan cozah nih fiang ko tiang request an tuahmi si ruang caah a bik cu um, Laitlang cozah zong ṭha tein an ruahnak kan hal hna hau. Laitlang cozah nih zeitindah nan hmuh ning si? Cu cun biachok vai zong a luan cia a luan cia tampi cu atu ah CNF a kan hruaitu a kan hruaitu lei zong siseh law si si kanmah Laimi Lai upa pawl zong nih ramleng kan chuak tuk cang i kan kir cang ding si ko timi ruahnak a neimi zong an tampi cu. I kha bantuk ruahnak neimi zong an um kir cang hna seh ram kan si ti lo timi ruahnak zong tampi a ummi lakah zeitindah zeitindah ruahnak kan fun khawh lai timi kha cu bak te kan i ceih cu ṭha. I Laitlang lei Laitlang lei upa pawl nih na ruahnak langhter naingan hi party siseh cu khawh cun cozah cozah lutlai pawl hna zong nih nan ruahnak langhter ngai. Upama UNHCR tu bantuk i statement ṭha te an chuah tikah Chin kan miphun pakhat a simi India le Malaysia ummi kha bantuk ca an pek tik hna naingan party nan hmuh ning si cu khawh cun cozah nih an hmuh ning timi hi a ruahpi taktak si. A ruang cu nan nan accept lo mi kha UNHCR nih an tuah kho lo. I number one, number two ahcun number two ahcun atu i atu i kan van chimmi kan van chimmi voi tampi ka nolh cang. UNHCR i channel kalnak ding ahcun ramthumnak ummi kan biapi tuk. Ramthumnak nang community he nang zei e ti loin hmunkhat te bak ah kan biachim ai khah hau. Asiahcun Chin State i a him lo. Atu i kan chim cuahmah lio ah atu ah Paletwa myone hna cun IDP an um cang. Arakan ralkap le Kawl ralkap kah ruang an khua chuah tak zami an um cu. Cucu UNHCR nih ṭha tein fiang tein keimah zong nih ka chimh hna. Mi hi te nan thei maw? Chin State him lo nan ti lio ah IDP minung 200 leng an um hi. Nanmah UNHCR hmanh nanmah UN human right hmanh nih ṭha tein nan khua zong an neih hi ti tiang ka chimh ko hna. Le cu ruangah cun daw anmah UNHCR lila an cu ruangah cun individual assessment cu kan tuah cu ti khi sa ko tawinak cu la rih lo timi khi tha tha ten an thei. Sihmanhsehlaw overall in a buak tlak in zeitin dah kan hmuh ning cio si a cheukhat a cheukhat i Europe upa hna nih cun an kir ding si ko cang cu an ti salam ko cu. Maca pawl he cun zeidah India le India le Malaysia i kan miphun hawi pawl zeidah rian kan ṭuan kan ṭuan khawh la a biapi ngaingai. E, e, mah cucu siseh a pahnihnak ah cun UNHCR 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 claim kong he pehtlai ahcun atu keimah zong kai tim. Atu i press conference kan tuah lawng si loin atu ka chimmi vialte caan ka ṭial dah le caan ka langhter a ruang cu ka fact um sual la lo ka kan chimmi vialte caan ka ṭial lai. Mirang ca lawng tein ka ṭial dih ruang ca ṭha tein ka leh ṭhan lai, Lai caan ka ṭial te lai. I a biapi bikmi cu pumpak in UNHCR nih cang hna lai. Hna um kho men. Zeidah ka ti Australia cozah nih atu unau auhnak sponsor man cu an auh hna le Hakha a him ko lo maw? Hakha cu him a him ngai ko cang cu an ti le i ven ti lo in Hakha a him na ti kho cu bantuk cu bantuk timi kha attack khong tha attack tuah lo in an va chim kho lo sala cu an cu atu hi an reject thluahmah ko hna te nan a tam minung tam tuk pe nan theih hna hi zeicahdah si ti si cun kan daithlang cu i Laimi nih ni hiti kan canmi vialte Kawl cozah nih a luan cia kum 40 kum 50 a kan tuah to ruang ca siang hman ṭha te ca kan thiam lonak a ruang si cu hi vialte kan miphun kan sinak cathiam lo Lai miphun ah zakhat chungah 90 leng do cathiam kan si cu a ruang cu kanmah kan si lo cu cozah nih do siang kai kho lo ding tiang a kan tuahnak si cu i hi vialte a kan tuah human right abuse vialte hi Kawl cozah an si, ralkap an si, Kawl cozah an si. Cu ruang cu hi ti kan cannak si i cu ruang cu UNHCR kan chim tikah hin online cun chim awk lo i kai timhmi pakhat cu ṭha tein ca ka ṭial lai i nan chim tikah hin biaknak lei siseh. Kawl ralkap nih rian thil an tuahmi kongkau vialte kha makha ralzaam i India seh Malaysia upa pawl sinah cakuat i makha biatak tein pumpak cio cun zeitindah nan umnak cu kan i theih cio hna lai. Mah Malaysia CRC ti bantuk kha bantuk i kha bantuk ah khan biatak tein cakuat te ding i an claim tikah khan kha bantuk ai khah ai khah deuh an en deuh si ah khan cun a ṭha deuh la. Culo culo si ah khan cun an en sual si ah khan cun a cheukhat cu a cheukhat kha cu an la zong tong a cia 2000 le 2012 zong an reject hna le a dang nih an ngah thluam le ramthumnak an phak ko zong ahcun an reject mi hna cu an um ko cu kha bantuk pawl kha a sa ko lai. E atu le zeitindah kan dirhmun a si lai, zeitindah kan ṭhut tuah ning si lai ti UN atu i thawng an thanh hlan ah mi cheukhat le bang hna cu UNHCR nan kal cang le request nan tuah cang hna cu nan kir a kir mi zong an um cang cu. Mah ruang te pawl data zong an nei ti. A si khawh bik si ahcun zeihmanh bawmhnak hmu lo bu in nanmah te bak nih tangka herh lamang tein rian nan ṭuan i nan tangka nan khonmi nan kirnak cha cun caan zeimawzat caan zeimawzat cu hngah i UNHCR tu bantuk i kan chim a luan cia ka chim cia bantuk kha a kan dirhmun zeihmanh si kho ti lo hi ti i nei ruah bak si ko cun UNHCR approach tuah. UNHCR nih a mandate a dih bak ve in IOM nih ṭuanvo lak i IOM nih ṭuanvo lak ahcun nangmah pumpak nih tangka zeihmanh pek hau lo. Na kirnak ding ahcun anmah nih tangka an pek lai, air ticket an tuah lai i upama document, travel document ngahnak ding tiang kha IOM nih a tuah lai. Mah kha vialte cu repatriation process kha IOM nih ṭuanvo a lak lai. Culo nanmah te nan i timh atu ah embassy nan kal le nan passport ngahnak ding caah tangka nan pek, nan vanlawng ticket cawknak tangka family pakhat i nan lungsau deuh cu hau ko lai. Sana belte nan pumpak cio le family pakhat cio nan dirhmun lam ti cu zapi cu kan thei thlu lo. Nan lungsau deuh cu hau lai. Kanmah sakhatin Malaysia lei mi tampi khi hika Australia ram ah an chungkhat nih khan au an duh tikah pakhat khat ruangah unau an sinak a rak i chim lomi pawl kha tette piahnak dingah innṭhawng suh cazin ti bantuk kha an lakter hna Malaysia lei an chungkhat kha ti kha kan theih. Mah tikah khan hika ram thumnak a phan cangmi pawl nih an umnak ram ah kan unau si ko timi thawng cu an kha kha zeitindah hika ca ṭih a nung? Malaysia lei nih kha bantuk khan unau kha an van kuat hna ding a si maw? Atu i a biahalnak biahalnak a tuahmi kha online i a ṭhi pawl nan theih cio ṭheo lai dah tiah ka ruahnak ka nei. Malaysia a cang ṭheomi kan theih tawn lengmang mi cu void degree certificate hei ti bantuk zong siseh, cukho cun atu bantuk i inṭhawng cizin pawl zong kha kutaraya ah men fawi tein Kawl pawl sinah va lak kan hmang le mah kha pawl kha kan ngol a ṭha. A ruang cu US nan phak zong ah siseh, Australia nan phak zong ah siseh, cozah US kong kan theih lo ruang cu Australia kong cu ṭha te kan theihmi si. Nan claim mi vialte High Commission Australia Embassy nan claim mi vialte immigration an si dih, an neih dih. Hika i rammi citizenship na si tiang na kong an neih ai luaimi ai luaimi vialte ka cu mah kha cu nangmah kha nangmah ca ṭih nung tu national security reason a si. Ṭih nung tu cu ruang cun kha bantuk nan hman lo bak a ṭha. A ruang cu original zong an neih, Kawlram in hrawng sucin a sit tak zong an neih, a tuh zong na lakmi hna an van compare ah khan nangmah ca khan ṭih nung tuk. Kha bantuk kan miphun zong thangchia ko mi si tiah ka ruah. An um ti maw? Online hna biahal ding an um ti maw? An um ti maw? Hal ding an nei lo. USA atu i ca cakuat tongmi pawl a zeitindah kan si la ti sian cu si. Ah, US US i cakuat tongmi kongkau lam tu cu kan area sa deuh lo i ama kan nih cu Australia ummi si US lei ummi kan upa te hna biatak deuh in ṭuanvo an lak i an cawlcangh a hau lai. I mi hi cu min min kong si ko i a donghnak balte i a pipa tiang minung tampi hna kuat a hau ding timi cun kan miphun ningpi hmun khat te i bawmhnak ding cu kan cawlcangh ah khan cun Australia lei kam cu ready kan si awk a si ko. Si na donghnak keimah kan hnu deuh ah khan ṭialmi kai tim ton ding zong kai tim ti kha a ṭialmi um i mah kha MP pakhat le hmun a va ton hna lai tikah ai tim ko caah ai tim tim caah khan mu va kal seh law a biachim dingmi kha Zeitin thla va chim si law kan caah ṭih zeiti a chim ah khan thla refugee caah ṭih a nun a ṭhat lo. Cun zeiti a chim ah khin thla kan caah bawm ti kha nangmah hmuh dan kha zeicahtiah cun keimah phan ka phan ve mi cu MP pakhat dirhmun in Hakha hna ko hmunhma hna sampiak khan chim pah tikah hmunhma zong sampiak phun rak thlir cu cozah nih cun tlawrel hna kan cozah nih bak pe ṭung hlah selaw kan thil tak lam kha cu kan lo bak la ti ka ruah keimah ruahnak so mu le mah kha va kal sual selaw zei thla a vai phorh ding ah te lai ca khan ai pi tu ka ruah ve ca keimah nih mu. Lai MP pakhat nih atu cu Lai community ma ton a duh hna UNHCR dah ton a duh hna? UN refugee kong he pehtlai in va kal a duhnak kong khan tial. Cu bantuk se cu ai fiangmi pakhat cu Lai MP pakhat nih a va kal i UNHCR UNHCR an hal lai. Ka fian lomi pakhat cu UNHCR nih cozah he bia kan ruan ti tikah Lai cozah hi ai tel ma tel lo timi si stakeholder maw? Chin state Chin Chin pine pakhat lawng ah Chin ralzaam pawl kan kuat hna lan ti tikah an tal la ti cu ka zumh pah. Sana balte anmah le kan ngam zong dirhmun si lo ruang ca khan an i veng kho men. I MP pakhat nih UNHCR va kal seh a fiang ding pakhat cu hmunhma sam ning ba ngian ha ti sia balte sia budget nei lo ba ngian ti sia UNHCR an hman hau ko la. Tangka kha hman ko la. Sana i atu i ralzam ka bia tik an fehter chinchin khi a rang chinchin la tinak khi si. Nai i vei kha repatriation cu voluntary a si lai na timi zawn te ah khan 2019 December thla tiang kha limit a chiahmi cu si cang te ko. Si si si. Mah kha voluntary cu a si ko lai nain case by case zong cu a va si fawn hoi lai i mah ka zawn ah khan mi pakhat nih refugee pakhat nih kei cu ka tlung duh a ti ah te mah kha kha ve ah a dihter ṭhiamṭhiam lai maw protection a pe ti hlei pe hlei lo in te khan a umnak ram ah khan amah um ma um cang la maw ram tlun la duh lo tikah mah kha tin dah UN action lak piak ding nak dang action dang a piak dang Online i a ṭhumi a ṭhumi hna atu i a biahalnak kha nan theih lai tiah ruahnak ka nei. Atu i a biahalnak cu atu i repatriation an kirter tik hna a duh bak ve lomi a duh bak ve lomi hna kha zeitindah an tuah to hna la ti kha si. I zalo individual assessment tuah hna la cu mu pumpak in na kir ngam ma zeiruang dah na kir ngam lo zeidah thinphannak na nei zeidah thlalaunak na nei kir kir law cozah nih harsatnak na pe lai maw ti kha mah kha kha i a chim ning kha UNHCR nih ṭha tein an cohlan ko i an ven si ah khan cun atu bantuk tein UNHCR dirhmun khan ramthumnak zong kuat te ko la. Sihmanhsehlaw mah kha a sungh bak ve ṭung fawn ko i kir ka duh lo a ti si ah khan cun atu i tuan i ka van chimmi kha si Malaysia la Malaysia la tu i complementary part an ṭhut dirnak upama maw an ṭhut dirnak tu i an van chim lengmang Malaysia MyKad timi kha MyKad kong he na tlai kha ban pawl kha MyKad si loin zeitin dah legal status rian ṭha tein an ṭuan khawhnak hnga ding caah zin ka tuah hna lai ti khi a si. I UNHCR zong kha Malaysia a hlei bik Malaysia mi pawl atu MyKad he zong khan data kong ah khan UNHCR ka hal hna. A hlan ah a hlan ah biometric registration Putrajaya na kan tuahpi le na kan tuah na kan tuahpi le Kawlram cozah nan pe hna maw tiah kan hal tikah UNHCR nih fiang tein bia na kan let kho lo i kan thinphang taktak. Cucaah nan data zin sharing nan tuah ti ka hal hna. UNHCR nih zei bantuk cozah si hmanh ah ralzaam pakhat a data kan neihmi kan pe hna lo an ti. Asina belte cozah tu cu influence kan nei kho kan tuah kho bak hna lo kan control kho hna lo cuang cu kan nih cu cozah kan si lo ruang ca ti kha si. I Malaysia pawl upama MyKad hei ti bantuk siseh atu i registration cozah lei hi pehtlai in suah si cun kha data kha Kawlram cozah he sharing an tuah khawh ruang cozah si ruang government to government salai he sharing an tuah kho. Na belte in atu i UNHCR nih le 2019 December thla ni 31 an i an ti hna i phone tung lo si ahcun atu i last resource kan ti lai cu no sung i a hnu bik i thimnak ding cu atu UNHCR nih le Malaysia cozah nih complementary pathway kha si ko. Le Mahathir nih Mahathir nih atu van chimmi lo min kan thu la timi hna a tlamtlin sual si le bang si ahcun mah kha complementary pathway kha ruahnak ding a tlamtling kho. Le UNHCR nih an chim bantuk we are having ongoing discussion ti kha si. Cozah hi bia kan i ruah cuahmah an ti le anmah zong an i ruah cuahmah lio hriang zeihmanh biafiang an kal kho lo mah kha kong ah khan kan Laimi kirnak ding ṭhutdirnak ding bawmhchannak vialte zong zeihmanh kan let kho lo. Kan lo ta hala. Asi ahcun kan i lawm online i ṭhumi a kan lengmi vialte nan cungah kan i lawm. Kan lei in Australia Chinmi zong nan fak piin ka tuan i a hlei bik Malaysia India zong ah fimkhur deuh nan ṭhut dir hau cun kanmah Australia pumpi zong biatak tein kan i zuam ko nan ca rian kan ṭuan cuahmah ko timi kha chim kan i duh hna. Zaangfahnak tein nan tlun nan kal zong ah siseh ṭhutdir tu kha fimkhur deuh tein kan upa te nih rak kan cawnpiak rak kan chimh cawnpiak ti kha nawl kan duh hna. Kan i lawm.